Anyang laki din! Ay, jak makaturog ka po kadagita ato kak. Makatagtagarida. Kas kamatlasan adim makal dito yung baryo. Kat, italaang manan nga agkokak-kokak dagita ato kak. Itala nga mi na nagtudaw. Ay, anda ko madagiti agtiliw ka dagita ato kak. Tiliwan da amin idan. Tapno awan tinatagaray. Ay, ano niya? Padasin minsa kinibayaw ti agsilaw iti tukak ah. Kunam mulan ka ba ula? Kat no kanayon kami agsilaw iti tukak iti day ditatang ko. Adaw ti masilsilawan mi nga laklako day dinanang ko. Padasak man nga yaban ni Bayaw Manuel. Taing kami man agsilaw iti tukak. Oh, Bayaw, anyang eri tararamidam. Nay, si kamot Bayaw. Agar aramidak man iti kulungan ti manok ko, Bayaw. Kasta gayam. Ada ka di aramidam inton rabi. Ay kat maturog ti kayat ko asawain. Awan papanam. Kat no agar arbes. Makapasadot mo ti rumwar no agar arbes. No kayat mo Bayaw. Mapantag silaw iti tukak. Ay kat mapanta Kat no agberbiro kak iti kadwa ka mapanagsilaw iti tukak. Ta nagaduda ita. Alaman nga rod Bayaw. Mapanta. Sige Bayaw. Isaganak man nga rod ti pagsilaw ko. Dagasan kanto iti balayo. James, agreeing kan. James. Hindi ka man mangring. Ni, taywadag nakit din. Oy, agreeing kan, tay nakapay or-orayan ni manong ko. Dapat yung ururayan nak. Nagsarita kayong matgaya, mamapan kayo agsilaw iti tukak. Aywan kaya man niya. Makisarasarita ka adi mo matong palag. Ay, nalipatak matain. Daga magpaisutungtungan may. Nagadungag paisutito kak ita, Bayaw. Silawam, tasak ti agtiliw. Ado ti mayawid ta, Bayaw. Oh, ijay banda oh. Nagaduda ijay. Sige. Tiliwan ta amin ida, Bayaw. Oh, aguma kang agsida iti tukak kita, bakit? Nakila ko dito kanina na kuratsa, ta hindi pa amang ibagbaga. Makamu ka, no isuti kayat mo. Andan pang allowance nagitiubing ang mapanag-eskwela. Inton bigat man inti rabi mapan kami man na nagsilaw kini Bayaw. Ay, kayat na ari nabi kayo na mapan. Kayat na, kat no hilig na gayam di agsilaw iti tukak. Ay, umay mula ang ilako kanyak no ada masilawan nila kay mo ato ka. Wan nana, paborito mi ngamin kanila kay ko, ti adobo ato ka. No kumata kabaulan mi pailang ti mapanagsilaw. Ay, bapan kami akan nila kay ko. Ay, saan mi ngamin na nakabaulan? Ay, kasta ka di, nana. Oh, kat, mano ti bayad amin dagiti to kakalakom. Bayaw James ngay. Nakaturog, manong. Nalipatan naman ng aya mapan kami agsilaw iti tukak ita. Nalipatan naman Ay, inakriingan. Ay, na yun. Anya mo tanday taatao takanayon na malipatan ti pagnayo adwa. Sigurado ngamin nga dumanin ti masilawan mi ita atukak. Adumanin ti ilako minton bigat ading kao. Ay. Apay ngay Bayaw. Tagsuysuyab ka pa'y may. Makaturturog akpay ngamin Bayaw. Kaya't ko kumapay ti maturog. Bayaw. Apay ngay. Awan matlat mangagkon atukak. Sabali ngamin dito'y napananta. Sa bali? Kat adang harun masilawan ta dito, oy. Bareng imbaga ngamin di kumparik ang napandamot nagsilaw iti tukak iti nagsilawan ta idi rabi eh.
Iso asigurado nga awan maalata ijay. Aya, iso dito yung maten tinapananta. Mangmangag mo day bayaw. Ni, tukar mo kaslag kang kanta. Asidagtan samot ng iti video kibar. Ni, kasano tangarod ang makasilaw iti tukak ita, kat sa bali mo tinagturungan ta, jak amo nga dagayang video kyan dito yung abanda. Ure siya. O, daytan jay video kyan. Ni, naglawag mo't ditan? Ado ti agin inom Asos, bayaw, agkaiwara ba iti adda iti ruwar. Wow, bayaw, nagkikiting t-shirts ta, kan adda pa'y nakapalda. Ay, bayaw, agawitan, sa balin da ito'y naturong ta. Apay nga agawit ta ngay. Anya nga iti masilawan ta atukak di daw Adda, sa bali atukak. Anya, sika tabaro ka pa'y bayaw. Barang di ta na masarakak, di nabayagan na birbirukak akapungan ko. Ket kasanon nga ti panagsilaw ta iti tukak. Agsilaw ta ito madamdama. Unaen ta pa'y dagito'y dadakkel atukak. Anya, sika talaga, bayaw. Bayaw, nagpaspas mo ti panagtagay mo. Iso na bartek ka adagos. Timbang nga tayin tugot kiti pitakak. Nga do ti kwartana. Hello? Ah. Ag-order kayo kadipay? Ano siya? Kunti ordering nyo? Bayaw, naglapsatan na babae da ito imasidig dito lamisahan ta. Ano ti mako ng bayaw? Order akaon. Anya ka diti pagtungtungtungan nyo? Iramang dapat Adala ni pagsarsaritaan mi kinibayaw ko. Oy, iraman dakmod Order akon bayaw ay nagpintas raw. Kasanon dyan pa nagsilaw tayo tito kak bayaw. Anya to ka? Ako jay kukak ko na. Bayang lang day ta kukak. Sagmamano kaya, ading, ta orderan kan. May salaang mat abasit atukak day ta aglagto-lagto di ta basket nga nyawid mo, James. Apay ngay. Awanti na silawan mi ita. Kat no nagado ti tukak nga agkukak-kukak idirabi Kat no nagado kami mat ang nagsilaw idirabi Imado kayon? Wain, nasurok kami asang hapulo. Kasta aya. Kat ni manong ko ngay mat. Agpada kami mat lang, itinatilew. May salaang abasit atukak? Kat wain. Ni, kunak man no mapuno day ti basket yo. Sapay nagorder ni Nana Kuratsa iti ado. Bayaw, sublian ta dagiti babalasang akin na date ta iti rabi Nagmayat gayam ti adda ka pinungan na sika. Sublian ta manen ida. Adda kwartak no kakasta abanag. Kasanon nga ni bakit ka Ay nagkapoy kan bayaw. Di bagam amapantaman nagsilaw iti tukak. Ay iwanan niya. Kasta lang ni misis mo. Bula-bulat singam lang. Mayatag. Neng, nakariin kan. Itay pa kababain mat kini bayaw. No pagurayam pa'y. Bayaw! Oh, adamot gaya man ni Manong. Nay, udak man no nakaturog ka manen, bayaw. Ay, saanin bayaw? Nakababain matken kan, no riingin dakpay. Mala, mapantan. No nakasagana kan, di mapantan. Mapan kayan? Katuain. Kasano ang mapan kayon? Katawan mat awit yo apag silaw. Aywan na niya. Si kamot bayaw, nalipatam ti kaimportansyan. Diyan ngay basket yo. Halamon bayaw. Apay, managlilipat kaitan. Huwen bayaw. Inakalaan dagiti ka sa pula. Bayaw, nagado atukak ti agun uni. Bayam pay laeng dagita atukak. Ago madangag kukak-kukak. Kahit mo asawan, agdiritso tamanen iti video kyan. Katuna, naskan na masapata. Tagur uray dagiti chicks ijay. Sa bagay matkit di mangmangag mo dayjay. Madaman ti pa nagkakantada, bayaw. Kaya't nasawain, asidagtan. Ay na, nagragsakak bayaw. Uray sak mo ta, kita man. Aging katlapayag ko ti isam ko,
Da kayo manin ngagbayaw? Talagang adda kami manan, ading. Ayan na nga day kadate ko. Kwa. Adapay lang ijay ngag-make up. Kayat na, anapintas asumango kan ka. Ala, umunag kayo ta aginom tayo pa. Ay, katuwa na. Umay kan bayaw. Nini. Anya day limabas dito yung sakak? Tukak samat. Tiliwak ka din bayaw? Bayang pa lang dahil tatukak. Makidate takit di taunag. At dadakkel atukak ijay. Ay, uwan na niya. Apay ngayong awan mo't laang nganda James kan ni manong ko. Aldawon, nagsilawan da nga tangay iti tukak. Ay, balasang kaw. Ada ka din di order ko at tukak. Awan na. Saan pa'y matasim mangpot nila kay ko nagsilaw idirabe eh. Isukumati kayat nila kay ko alutwa kasi daan may. Ay, uray siya nga rod. Kat mas daawak no apay nga awan da pay. Mala no sumangpot da kat ada masilawan da. Ipan mo lang ijibalay may wan. Wan na. Gulpiak amen dyan atiliw da ato ka. Bayaw, anya nga iti rason ko kindi bakit ko. No apay nga itatala nga nagawid. Saan tamit ngamin napuputan ti oras. Nagmayat ngamin ti adda kapimpinungan na bayaw. Delikado akin ni bakit ko. Numamuan na nga adda sa bali akin na pinungan ko. Dahanag mo na ya bayaw. Apay ngamin amamuan na. Diyak mo't ibaga. Rumbang lang asan mo nga ibagbaga bayaw. Alangan mo't nga isagmak ka bayaw. Kat sikatikad kadwak nga agsilsilaw iti tukak. Umunag tapay nga ron dita balay bayaw. Tagkapita pay. Agawid akong bayaw. Tayo nakmatan pa kanin dagiti tarakin ko amanukon pataw. Inton rabi into manen bayaw. Anya nga iti aramidon ta inton rabi bayaw. Kas iti sigod angar aramidon ta. Anya, ti aramidon yaw. Bakit? Da ka dita malikudan mi? Itayak pa'y ngagdengdengag iti saritaan nyo adwa. Nangag mo amin na nagsaritaan may adeng? Amin na nagtungtungan nyo, nangag ko. Pati jay. Pati jay kapinpinungan, nangag kumot day jay. Baruak pa ading ko. Katsi ka, James, baro ka pa'y, ha? Sahanan ta asawa kan? Mano aya akapinpinungan ti kasapulam. May salaeng bakit? Si kalaeng. Bayaw, agawid akon. Inakaw natin ka. Agsilaw ta ka di iti tukak inton rabi bayaw? Siya kon timang sungbat. Saanan? Huston day ta apa nagsilaw yu iti tukak. Bakit? Maturukan. Apay, di mo mangag ti uni dagiti tukak. Mangmangag ko, nga makaturturog ak. Sakit sa anak pa'y makaturturog. Nagtagarida ngamin. Masapol amapan ko ida silawan kan tiliwan. Kayat mo tapag kukakan ka ngagpatnag, ha? Ay, saan mo't bakit? Masi ka di kanyak. Agsilaw iti tukak, ngam sabali mat gayam ti silsilawan nyo? Ni bayaw mo't ngamin. Insungsung nak. Kat, simorot kamat. Inawis nak gayam. Ammo konti style mo. Rason mo lang dayta. Ngam kinapudno na kayat mo mat. Ala, maturog kan. Bayam lagi ta ato ka nga aguni-uni dita. Bayam asabali timang silaw kadakwada. Sayang dagita ato ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Sa dino tinagapwam, abi anak ko. Iti restaurant nga ipaspasubla ti kaaruba tayo nanang. Napan ko la kinita ano mayat matlaang.
Sublatam nga raw. Kumaananang, ngumdakkel mat agatad ti dawdawaten da. Pasublat pwesto ngamin dayjay. No alaak, kukwak amin agamit dayjay. Di mo mabalin ti agloan, aya. Kano ado pa'y tilon ko ajak na bayadan, nanang. Dayta nga agpayso ti rigat na kat. No apay nga men, alone ka alone mo't ide. Sayang nga rod, nanang. Agraman pag out of town mo, ilon mo pay. Iso nga rod nga agnegosyo tapno makabayad ak, nanang. Ammo kun ti aramidek, tapno adda pagpuunak, nanang. Agkapi-kapay Mari Abi. Agyaman aklaunay, Mari Merlin. Anya nga binti umay mo ibaga ako ng Mare? Kwa Mare, kastoy ngamin. Agnegosyo akmet. Siyak ti mang sublat iti paspasublat da restaurant da. Apay nga rod asyak ti pangibagbaga mi ti dayta Mare. Kayat ko asublatan, Mare. Iso na lang takurang ti budget ko. No kayat no, paggudwaan ta ti mabayadan, Mare. Daytoy ti listahan dagiti gamit iti dayja a restaurant. Daytoy mo ti total ti bayadan ta. Ni, dakkel mat gaya Mare. Wen, ngam mabawi ta adagos, taado ti customer, Mare. Ipasublat da ngamin ita, taaga broaddan. Di ka madanagan. No adda ti ganansya, o di paggudwaan tanto, 50% ti bagi mo ti 50%. O sige, kasaritak nila kay kunan niya ti may baga na Mare. Bareng umanugot day jay. Day tatigatan apagguduan mi ka ni Mari Abi lakay. No pagguduan nyo, di pagbingayan nyo may tiganan siyayaw. Uwan alakay, 50% kanyak, 50% matkan kwa na. Mga ala kayo iti tauhan nyo Sigurado alakay, tadyak mat masangot ag trabaho ijay. Adamot anak tangaw awir ko. Panag ko nang bakit, saan kayo nga ta malugi dita? Ado ka no mati customer lakay. Anya nga ta agpaiso? Isupay kumamat ti mabingay ko di talakay. Tapno matulungan ka matlaang ka dagiti gastos dito'y balay. O sige, mangirwar ka iti kwarta. Ngam siguro dumlaang nga adda ti share mo dita bakit? Ang mga nuutang mo ti kayat ti kumarim. Ay, saan lakay? No paggudwaan mi ti bayad, restaurant minto dayjay adwa. Imanugutan nila kay ikaw, Mare. Ayan nga iti kwarta, Mare. Adtoy, ang sakbay nga itad ko kan ka, adaman pa'y kayat ko alawlawagan, Mare. Anya day ta, Mari Merlin. Ay, okay lang nga sa anak nga agtrabaho, Mare. Adalat ta ti maalak abingay ko? Ikato na, mangalat ta iti swelduan ta. Kalpasan na, maibawas amin agastos no mano ti sales iti makabulan. Ti mabati, iso ti pagguduan ta. Okay, Mare. Maawatak itan. Adto yan ti kwarta, Mare. Okay, ala, sa akto ag-update kan kano kasano, kasaritak pa'y ni Densyo. Sumarungkar kan tulaangan ijay, no saan ka abisi, tapno makitang mat tinegosyo ta. Nagtrabaho ka iti restaurant ide, saan ka de, Manong Densyo? Uwan, apay ka di, abi. Amangan kunak no kayat mo apurdiyaan ka. Apay, ada restaurant nyo aya. Anya kalakit din. Adda siyak timang sublat iti restaurant da Gia. Restaurant mi dayjay ken ni Mari Merlin. Kasta ka day. No kayat mo, sika kumatitangdanan me. Agbirok kanto iti dua akadwam. Tay close friend mo tapno nalakalaang akasarita no kwa. Sige. Manungay ti pordiya. Minimum lata Mala, umay kanto ijay balay no saan ka abisi.
Tapag saritaan ta dagiti rumbeng ang maarami. Kumusta ti saritaan niyo kini Dinsyo? Mayat ka day? Una nang, Kat, kaano nga raw amang rugida? inton sumaron no alawas, nanang. Inton sumaron no alawas ngamin tinagtulagan mi kanjiya. Di busy kan tumat. Una nanang, asikaswak mateng tinegosyo mi kini Mari Merlin. Mayat day ta. Kas makita kat napigsa mo ti restaurant da Gia. Una nang, adda pa yan ti suki da. Ay kat mayat Adda ti pagrugyan niyo iti kumarem anak ko. Lima ba sa kiti restaurant yaw kin ni kumarim abi tay bakit? Anya nga iti damag lakay. Ado ti customer yaw. Ay kat mayat ano kas talakay. Dakkel to ti pagbingayan mi ken ni Mari abi no ko Mapan mon tumot pa siyarang ti restaurant yaw bakit? Ay uwan alakay. Mapanak to no sa anak abisi. Mala, agpalas kan ta itimplan ka iti kapem lakay. Gimatang ka din iti asukar. Anya kalakit din ay alakay. Siyak pa iti kunam. Gimatang ako na. Intugot mo ti anak ta. Wen, angam di ka madanagan. Tanagpayong kami mat arimwan. Mari Merlin! Mare! Adda ka kade! Adaak dito'y Mare. Sobrang kalatan Ti anak mo ngay Mare. Ay, nakaturong pailaang Mare. Ay, anya nga iti umay mo iba ka? Imayak ta ited ko ti bingay mo itaabulan. Ha? Ada gusan Mare? Una! Kasi ti apo, addamot na urnong. Ay na, agyaman Mare. Awan anyaman na Mare. Isupay ang maigatang iti masapsapol. Hindi ito'y lang, itid na. Di ko na nilakay ko kat ano ka nung ti customer mi. Wano, sinaornak ti kumare. Oh, Mare, napaulimag ka man. Ay, kwa Mare. Dala na lagip ko. Intad mo kadibat lang, tibingay ti kumarem abe. Nalpasan ananang. Anya nga ti kunanakan ka. Siyempre, naragsak. At least, adda na bingay na. Kat, kumusta mo't na din siya ijay? Saan da amarigatan iti trabaho da? Saan, nanang? Adamat kit di kadwana. Kat husto narigat mo't no trabaho na amin a klase ti trabaho ijay. Iso nga rod nga imbagakken manong densyo nga agayab iti kadwana, nanang. Mangantan lakay. Sinigang akarne ti babon. Wen, intad ni Mari abi ti bingay ko itay. Iso agim matangak iti naimas a pangarabyan talakay. Di dakkel mo ti bingay mo bakit? Sakto lang. At damay gatang iti bagas. Wen, adaman. Mayat nga ron, ano kasta? Nag-click ti restaurant yun, iti kumarem. Wen lakay. Iso na lang ta medyo agdwa-dwaak. Ha? Panagrek na kat sasauran nak ti kumare. Anya? Di agimbestigar ka, baka saan mo't amabalin sa oran na ka? 50-50, ti bayad ti puunan nyo. Umay ka man pa, manong densyo. Apay ka di, abi. Dahito ka di lang ang ti sales tayo. Wen, dahi talaan. Sigurado kayo awan ti kinupit yo. Ay, saan may mga aramid ti mga alay, ti saan may ako ka. Sa may sa, adamo ti CCTV. Nasayaat mat nga rod no kasta. Alaak amin da itoy. Amin na koleksyon? Una,
Apay, ada pa rin ko? Ay, awan mo kay diya. Mangibati ka kung may tipagbaryami kadag iti customer. Ang mga nubuo man na sa ngaribo, ti ibayad da. Sige, mangibati ak iti 2,000 laang. Mabalinday ta. Tinapatag, kitad da. Oh, kumusta kayong matan dito, Manong Densyo? Nasaya atlat tamot Merlin, ading ko. No imay nga, tap ng mga alay ti koleksyon. Awanan. Hinala ni Abi amin ng itay. 2,000 lang din, bati na. Saan matkit di? Imayak lang, takayat ko abisitaan ti restaurant mi itigayam ko. Agtugaw ka pa ya. Ne, adamat gayam extension na itiruar. Oy, nangikarga kami ti lamisaan kan tugaw. Tapno sana crowded dito unag. Ay, uwan mayat tinapanunot yun. Adumat gayam ti customer. Oy, isa medyo dakal mo ti sales tayo. Panawan ka pa bita. Ang mga numuover ko ti lutlot. Ituloy tanton tag istorya. Indon madamdama. Agoray ka man, Abi, anak ko. Apay ka dinanang. Pudno ka day, abalitok day ta kwintas mo. Wala nang, pudno day tra. Day ta, tinangigat-gatangam iti koleksyon iti restaurant. Saan matkit dinanang? May salaang ti kwentas a ginatang ko. Ti daduma, imbayad kun iti loan ko. Anya lakit din ay anak ko. Ammo ka din ni Marlene nga imbayad mo iti loan mo ti koleksyon yaw. Wala nang, impakadakan ko na. Sige laang ko na namat kanya. Ay, siguraduam lang Wen ka dinanang. Apay, anya ti panagkita yu kanya kaya, ulbod. Dito'y balay ka dito, naggapon ni Abi, bakit? Awan mat nga imay day ta nga abi. Apay ka di? Nasalaw ko dito dalan ni tay. Kunak, ano inyag na tibingay mo? Idi na palabas pa'y alawas nga ururayak. Ngam awan mat. Di naladawain. Wan nga rod lakay. Di namat ito din tibingay ko. San matasigo da kastoy? Apay nga ta. Day ta ti santay nga mo. Kan kasaritak tuman ti kumarik lakay. Agpalas ka. Tas sikapay lang ti makam mo iti anak ta. Ada ka din ni Abi, Nana Loleng? Awan ni Abi dito'y balay. Ada tinapanan na. Saan mat ngaminan ang mata tao dito'y balay? Ada ka di masapul mo kankwana. Salud-sudak lang kumatibingay ko, Nana. Di na ngamin intad tibingay ko, di na palabas abulan. Ne, kunak man no impakaamuna kan ka, nga ada nangusaran na iti koleksyon yaw. Ay, awan mat, Nana. Awan tinadakdakamat na kanya. Ay, sos, no kasta, nagulbod nga rod Anya lakit din day a tao. Mabalin ka di amaamuan no anya tinangusaran na, Nana. Gimatang iti balitok a kwintas na. Tidaduma, imbayad na kanaw iti loan na. Anya, amangan mat no nagastos na agraman ti kapital mi, Nana. Abi, kaano nga itad mo tibingay ko? Ay, pasensya kan, Mare. Talagang awan pa'y ti maitid ko kan kaitang. Ne, apay kay Mare? Manmanulangan ti customer. Anya aman mano, kat adumat, di ka man agulbud dita. Pudno ti bagbagak, Mare. Amok imbayad mo iti loan ti kwarta. Ha? Iso ti imbaga ni Nana Loling kanyak. Awan tinagtulagan ta nga ibayad mo iti loan mo ti collection ti restaurant ta. Kwa, Mare, nagipitak laang ngamin. Iso ang naaramid ko ti kasyay. Una yan, Mare. Nakaigam ka lang iti kwarta, kasta ka matan. Ay, pasensya kan, Mare. Ikanak iti innam abulan. Itad ko ti bingay mo. Talaga lang amin nga awan ti mairwar ko ita. Ngamjak mat itarayan da ita, Mare.
Saan ko nga itarayan ti utang ko kan ka? Kumusta ngay? Innam abulan ng tinapalabas. Alaal kong tibingay ko. Mare, Anya man ang tirason mo. awan pa'y mare. Kasano nga awan? Katinal daw mat nga gluklukot ka iti restaurant, mare. Kwa ngamin, mare. Ay na, mare. Siyak mat ti mapirwisyo iti kastangar aramidam. No di ka agtungpal iti saritaan ta, isublim ti kwartak, mare. Scammer ka mat gayam. Saan ko mamatakas ta, mare? Jakon kayat ti agbalin na business partner mo. Saor ka mat gayam. Si kalaang mat ti agnumnumar iti negosyo ta. Ulbot na dya tao lakay. Na yan, tikas ta kay naramid na bakit? Ay na, ma-stress akong amang pampanunot lakay. Scammer mat gayam da dya kumarik. Day tapay kit yan, negosyo tinang dadaal iti relasyon yung agkumare. Kasanumat nga minlakay. Rimwar ti pudno nga ugali na agapula ang iti kwarta. Kahit, kanya nga rodon ti planom. Agpatulong akong kini kapitan. Tagpatangken mat ti kumare. Pangaasi Marlene, di na ko maireklamo. Sa anak nga agpatulong ka ni kapitan no nagtungpal ka kumaiti saritaan tamare. Awan pa'y nga minti cash onahan ko itamare. Promise, itad kunto ti kwartam, isubliktum. Awan lat amok dita. Maasi ka kumakanyak, amare. Saan amabalin nga agpalya ti restaurant, taawanan ti pangalaak. Kasano ko maamaasi akken ka? Kat awan mat kaasim iti padam a tao. Asino ti luklukwam, ah? Ipasublat kun samot ti restaurant, nanang. No apay nga men adi mo intad tibingay ti kumarem, ah. Imbayad ko nga rod iti loan ko. Tapno ibagakan ka. Saan apagbayad iti loan, ti koleksyon niyo iti kumarem. Nang runa pa'y kat saan matgayam nga imanog ti kumarem. Ay, awanin ananang. Masapul meten ang maipasublat day jay. Ay, sinayang mula ang anak ko. Jak inggagara, nanang. No saan kumakas na tinaramid mo, di mayat kuma. Ada kuma ti source of income mo ita. Ngam awanin, nanang. Saanan akayat ti kumarek nga agbalin kami a business partners. Ay ka talaga akasta ah. Saan lang at tinigusuyo ti dinadaal mo? Agraman ti nasaya at alinangan nyo iti kumarem kat apiktadaw. Gapo iti kinadakas mo, abe. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag. Dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! At dayta, naludakon ni Sare. Sigurado nga umawag dayto yan. Iso nga umadayuak, tapno saan amang ngagnilita ti pagsaritaan mi kin ni Sare. At dayta, isong ti umawawag. Ay, hello, Sare. Hello, Paps. Adan din load mo. Kat agyaman aklaunay, Paps. You're always welcome, darling. Basta agsend kanto kadagiti picture mo, wan. Sure, Paps. Orayam di send ko a picture ko. Jay sexy a picture, wan. Wan ka di, Paps. Sige nga, Rudain. Urayak lang ang send mo aladawan mo, Sari, darling. Bye, mua.
Sino tayo nakitak akaw-awag mo iti cellphone mo, ah? Dayamot. Oh, di ka naglibak, ta nakita ka. Ang mga nun ni pare Pilo, At dalaang di tabangir abalay. Ngam awagan na ka, kasta. Masadot nga ruda na rumuar iti balay da. Mapan kami kano agbuya iti palaut. Apay nga raw, anas kan nga umadayo ka ngay. Umadayo asasawa mo tabakbakitan. Di ka kamanlaan. Nagato adamdamagam ay nyalakit eh. Umayak man dito'y balayo paray. Apay paray, anyat si kagaram. Imbaga kami kinibakit ko. Amapantag buya iti palaw. Ay, mapanta paray. Nabayagan ka dadyak nakabuyay ti palaut. Ay, ang mabait lang pare. Takachat ko pa'y man to'y chatmate ko. Ay na. Jak maichat analayang iya balay. Takanayon nakmatasip-siputan ni kumarem. Apay, agsilos pa'y lagay paray. Ay, pirmi pare. Bakit ka na si Lusa? Sa dino tinagapwam. Napan kami nga ron nagbuya iti palaut. Asino ti kadwam. Saan ka di ako naka ni pare Pilaw? Maamwak mo lang, nululbutan nak si kagaray. Ululbutan ngay bagbagam mo tabakbakitan. Agsagana ka kanyak, no adda maamwak si kagaray. Dakamot paray. Anyat si umay mo ibaga. Agpaiso ka day, anapan kayo nagbuya iti palot kinigaray. Ay, wag maray. Apay ka day. Kunak no da sa bali anapanan na. Mapanan na ngay kumamag maray. Kay iti babae na ah. Kaya, hindi kas dyan kalakay na makababae pa'y lang mag. Ay kat permi ah. Isumad la permi asilos mo maray. Ay kat natural ah. Taasawa ka nga ron paray. Baybay akit din akum kumpormi a babae ti kacachat na dita. Anya laki day. Ay, wag magkidi amaray. Nabati ni Gary ti cellphone na dito'y suka. Ay, kita man no asino dagiti kacachat na. Adamot password na. Talagang adda ilumlumang day talaklakayan kanyak. Adda ni Gary. Ibatik mo lati cellphone na kat darasag tirumwar. Siripag man dito'y tawa. Saan nang among adaak dito'y ngagsirsire pa. Nay, dayjay, adda umaw-awag kan kwa na. Hello, darling. Darling kaya ma. Ay, naimpag mo tayo mawag ka. Mailiwak itinalambuyo ta boses mo. Agoray ka man. Hoy, Garay! Anyatir aramidam dita, si kabakbakitan. Bakbakatan kaya ma? Yag mo day taas cellphone tay badda-badda kumanlangan. Husto na, hustaon, natadaalan di cellphone ka. Ay na, hawadan di cellphone ka. Ay na. Nay, apay nga da kayo tatang? Anya ti umayo ibaga? Ay na, natadaal di cellphone ko anak ko. Impayat-payat ni Nanang Yaw. Ay, unay mo tin ni nanang? Apay nga agdadaal ngay. Ay, napalalo ti imon mo ti tao. Bakitan lang arudan. Ngam agimon imon pailaang. Hapay,
Madi aya aragrag sa akag tibagay kat umada nilang arudan ti hapit ka. Ngamtay inayaw, killjoy may. Ala, umaya kay balayo, nakasaok ni nanang. Anya kayo mo nanang, tatang. No kaano pa yabimakit kan lima kay kayon? Day takid din may papaniti selos ti pagkaskastaan nyo. Tinam isukit din tinang dadhal iti cellphone ka. Di naman nga rod masukatan. Tapno awanan usaram nga agbabae. Ay, kakaiso na paglingling-aya ka cellphone ko, dinadaal mo kit din. Ay, da kayo mat nanang. Apay ngagdadaal kayo iti gamit. Siyak pa yan ti akin basolita. Kati amayo ti babae raw. Kasano nga ibagayo a babaero? Kat saan mat nga rumrumor ni tatang? Lakayin ni tatang. Saan mat lang nga na makababae day tananang? Wan, saan arumrumwar? Ngem ado ti katsatsak na babae. Ay unay kayo lakit din nanang. Enjoyin nyo kit di ti biagyo. Talakay ken bakit kayon? Sana day ta selos-telos. Ta saan kayo mat na teenager? Nanggag mo, tiko na ti anak mo. Ay, kasta gayam. Bawal gayam nga agsilo sakitan. Ala ang arod, tangay iso ti kinunayaw, di isaw. Ay, saan kayo kumamat nga agpasugnod ananang? Ala, ibagaken manang jingki, tasukatan na tinadadael a cellphone nyo, tatang. Maminsan nanang, saan kayo nga agdadaal iti gamit? Maminsan pa'y nga agdadaal kayo. Awanan allowance ang maawat yo kanyak. Talaga nga isakit yo ti amayo. Saan ko nga isaksakit, nanang? Ngam sayang ti kwarta amay gatang manan iti cellphone ni tatang. Apay nga agselos kayo pa'y lang, kat bakit kayo lang arudan? Nagsakit mo tan ti pa nagsasauyo kanyak. Sorry nanang, no, nasaktan kayo. Ngam agdadaal kayo mat ngamin, iso pa ya paggastusan. Alaga, mangrugi ita, baybay akon ti amayaw. Ragsakan yung mitkit di ti bagbagiyo. Saan man ani tatang ti pagproblemahan niyo? Ay katwan no iso ti kunaya. Baro a cellphone niyo, tatang. Ay, agyaman na klaunay, anak ko. Saan yun to nadadaulan ti cellphone ni tatang, nanang? Sayang ti kwarta, no dadaulan niyo manan. Ala, saan kun adadaulan day ta cellphone? Makichat ka, aging gay ti kay kayat mo. Ragsakum laeng ti bagbagay. Ay, nananang, saan kayo kumangagap-apa ka ni tatang? Pangaasiyo man? Alawin, matong palami na kayat yaw. Sa naklatan ngagsasaw. Saan kay ngagpaspasugnod, nanang, kunakmanan? O anya, ingkabil mo mula iti utek mo. Dagiti imbagbaga dagiti anak ta si kabakbakitan. Wan, si kalaklakayan. Mapan ka kiti nagkaaw tabagantan. Aggaw tarupam, manipod ita, kanya-kanyatan. Si kamot ti agluto iti lamutam. Pagan ano ka nga ilutuan ngay? Ibaon mo, dagiti katsat mo, ta ilutuan da ka. Kalkalpas nga imbaga dagiti anak ta asaan taga-agap-apa. Ita, apa anak manoin? Mangrugi ita, di nakasasaw. Tapno saan tangagap apa? Makamu kamutan iti biyag mo, ha? Papanam ngay? Mapan ko dalusan ti bakan ti akwartaw, tay jayak amaturaw. Di kan kayat akay da. Day ta cellphone mo ti kaidam no kayat mo. Anya laki day. Anya?
Anya man hindi pulpulong ni tatang, asaan nyo nga inlutuan iti kanan na, nanang? Ibagayo iti amayaw, ta ibaon na ti katsat na amang luto iti kanan na. Ay, unay kayo lakid din aya, nanang. Apay nga isakit yung launay jay amayaw. Rumbang laeng nga isumit ti agluto iti kanan na. Tawan mo't aramidin na. Ti makitsat laeng ti paglaingan na. Mala, takasaok to ni tatang. Tangay awan gayam karbangak nga agsilaws. Kanya-kanya kami langan. Oray pagturugan sa balin ti kwartaw. Ay, di yung lakid din maayos ti pagbagiyo mo. Ibagam iti amam, adi nakasasaw, tapno awan riray. Alawan, ibagak dagita kin ni tatang, nanang. Ya kayo lakid din aya. Tapno awanan ti ririyo ken ni nanang tatang. Ano sanyo ada kayo ti agluto iti kanan nyo? Ay ketuanan salbag da nga inayaw. Apay nga agpaiso ngamin aya, nga ado ti katsatyo. Makigaygayo maklaang mait. Makigayo met no kayat na. Apay paritan nak nga Di yulatan kasasao. Tapno saan kayo nga agap apa? Ay na kaw nga. Kabalak pa'y mo't kititag luto iti kanag. Alang araw, awagan daklaan. No da problema yon. Nagmayaten ti kastoy. Awan disturbo dito'y pagidaan. Makachat ko na saya at ni Sare. Pasaray at dapay video call na. Tinasayat. Ibagak man kit de ta umawag. Nawaya kami nga agsarita, taawanan jay bakbakitaan, akay da. Nawaya akmat ang makichat iti batchmate ko iti high school. Balo ka noon. Inton nasurunak, ibagak matan abalo ak. At day tamanan ti chat na. Basa. Kailiw ko manan ti busis mo. Mabalin ka day nga ag-video call tamanan. Replya ka dagos. Ibagak nga isaw ti umawag. Nagmayat gayam ti adda kachat na. Isumit lagayam apagayat day di alaklakayan ti makichat. Ay, ibatik pa ilang dito isupato'y cellphone ka. Tamapana kon agprito iti itlog asida. Saan sapay mat anak ka rin day di alaklakayan. Imuna anaring daya bakbakitan. Hadamot ti cellphone na dito'y sofa. Hadamot nagchat kan ko na. Ay, nantabasaag man. Good morning, my beautiful batchmate. Nangan kan? Ne. Basaak man dagiti napalabas a conversation da. Alalala. Dahito ti may sapay atyat. Kailiw ko manahin ti boses mo. Mabalin ka de nga ag-video call tamanahin. Ne. Kaya't naasawain. Adamot ka video call ni bakit ka? Ay, sos! Ay, matin sa mo tayo yan. Ay, maday at talaga.
sumayot na dyan nga inayaw. Adda ka chat na. Kabats na pay. Batsmate ko na. Ay, ka-video call na pay. Anya, kunak man no da kayo ti adu ti kachat na, tatang. Ay, kauray man ni nanang yaw. Ay katbayan yun Uray kat agpada kayo mat. Ay, jakayat. Jakayat nga da sa bali akachat ni nanang yaw. Anya, da kayo mat yung selos. Ay, mapang-ur ko di ka-video call na no makita. Anya? Apay nga da ka man anjing kay. Anya man ang timpul-pulong day tanalaing nga amam. Ada ka no ka-video call yo, batchmate yo, nanang. At dapat nga agpaisaw. Apay aya. Ay, saan mo na mabali na ka-video call? Tapay ko ma. Agselosa. Anya? Ha? Siyakto pa'y katawan karbangak nga agsilaws. Ita, sikat agsilaws. Kastoy na ay isang deng taan ti makichat. Ay, sana ko na makichat iti ure asino a babae. Basta i-block mo dayta a ka-video call mahuan. Anya? Ala, makamo kayong agtungtong, nanang, tatang. Sapay ko mata maayos yu dayto ya problema yung. Ay, agsubli ka kuman di pagindaan tabakait. Pakawanan na kuman. Na. Apay abigla ang nagsubli ti puloy ti angay. Apay asaan mo na kaya ti makichat iti sa balay. At dangaron na basak at chat tay batchmate mo. Ay kit, permimatan nga agimunak. Na. Ita, amo man tirik na na. Ayun bakit? Iso nga isang dengkon ti makichat. Rumbang laang, tano aramidem pay. Aramidag mo. Ay sanan bakit? Saan kunton nga aramiday? Ay, anya laki, day. No, anya ti saan mo kayak nga aramiden laking ka? Saan mo kumamay nga aramiden iti sa balay? Mapagayam, ditan tinagpatinggaan ti may sapay aparam. Dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Miss Grace. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Sa dino ka di man ti papanam duro lakay. Siguro addamanin mapan mo pakipunsyonan anya. Gusto ka, Mila Bakait. Itang aminti ka sarte anak ni Tata Punso, di tadaya. Iso te papanan me ni Pari Magno ita. Ado ka no kay tisagana na. Ay, anya kalakit din ay lakay. Yeah. Day talatan pakipang panganam ti ammom asapulan. Kasta ka dilatan ti aramid mo? Imbes at tulungan nak nga aglako itinatang, tapno adda pagbiag tayo. Ngam saan mat? Gaputa day talatan buksit mo ti ammom nga isapol. Ni bakit mo? Anyan laki din na yato asawak. Tulungan kanto, into nawan papanan me ni Pari Magno. Sige, inakon bakit? Aguro uray ni Pari Magno di tarwar. Di kagdanag ka rin. Mangyawid akto iti si daun tayo into malam. Ay, di ka manen mangibaba induro. Ah? Makipangan ka lang arudan? Mangyawid ka pa'y? Ha? Nagmaditikas ka nga aramid mo. Agasam ngay day taka ng pare durang. Pinunumot tin iti kas taunay tapalatam. Arig na kay aglupyasan.
Husto ka, pare. Laki din na yan. Di ka lang nagtagtaga rin. Mantakid din. Intulong maibos ko, inak pa'y mangala. Aghiritak pa. Anya, anya laki din na kinarawat dahi ta. Ala, manganta nga rin pare. Kalpasan na, agawitan. Siyak, ti mababaing, pwede kastangar, aramidan pare. Anya laki din di kumpare ka. Ngalalala, manganta ka rin. Inak pa'y mangala, intulong malpas ko, tigaan ka lang. Kurang pala ito pare magdaw. Ala, makamo ka pare. Basta inton malpasa ka mangan, agawid aktaw. Makamo ka, no kaya mo pwede mabati dito. Uwan pare, awan parikot nga oray mabati ako dito eh. Basta inakto pa'y mangala iti ka intun madamdama. Mangisupot ak tumagtan iti si dami iti balay no kaskasano. Alam dagito meron anak ka. Ingka pala ikarga Jeref. Ipabudot tulangan ni nanang mo ito. Sumangpit sakbaya si datayo. Nagadumot ng dagito'y akar ni tata. Nangalaan yung ay kadagito'y. Sa dino ba'y kumangay. Inyawit ko tagita. Nagkapoy iti punsyonan anak ka. Anya kayo matan tata. Makipangan kayo lang aruden. Nga mangyawid kayo pa'y laang. Nakababain. Inya kalakid din ay anak ka. Ni. At ito saan ni nanang mo. Simbang pwede na nagkapoy di palengke. Ingkayabanan. Tamang ang tayo kit din. Naimas ti si datayaw. Anya? Apay di mo mutla garawan ang nagita makan bakay. Nalpas kami anangan kini mayrang anak ta. Idin to si ka. Buy-buya matlatan na kita makan. Mangan ka na. Ay na, jak kayat dagita amakan duro. Iso ano kayat mo? Si daumlat ta amin nun dagita. Anyalaki din na ito asawa. Alala, no di mo kayat di mangan. Panawan na nga rodan dito kusina. Ibusag amin dagita makan. Gaputa, sayang may. Rawot ka talaga. Yeah. Inton ko nag-high blood kan. Puro tabtabati kayat mo. Ay, sana mapasamak na ito kanyak bakay. Awan na ito high blood kanyak. Kat no nagsalun ata ka tao. Awan to, pa sa bali amarikrik nakitibakik. No diti panagbisin ko no awan punsyonan apakidar ayak niya kiti. Anya? Ay, makamu ka nga rodan. Talaga adi mo kayat ti pabagbagaan. Natangken at talaga ti ulong. Dinakto nga rod pagpabasulan no makaala ka iti sakit mo. Gapo iti nalabos a kinarawot mo. Kaditi ko na yung ibagayo kanyak nanang. Ngala, ibagayo, dapin na patiga papanak kita. Sa dinaw, ti kudam apapanam. Apay, mapan kakadimanan makiponsyon. Husto kayo nanang. Iso nga ibagayon. Manyati kayat yung nga ibaga tapno sa anak amauti, iji punsyonan. Ang mga no maibusanak iti makan. Pangaasim kumamot anak ko. Agbaliw ka kuman. Amom ka de, asikan ti pagsasaritaan dagiti tao dito'y lugar tayo. Gapaw iti kasta nga aramid mo. Anya kayo lagi, di na yan anang. Baybayan nyo lagi tao. Mapanlamod makibonsyon, ano kaya da? Asaan ka da siyak ti pagsasaritaan da? Just Ay, talaga natangkan ti ulong. Day talatan kinarawot mo ti birbirok mo. Di mo pa'y matulungan ti asawa mo iti trabaho na. Tulungan tulad ta ka din anang. Basta di yun pakasikuran nagiti magagyaw. Awan bibiyang lagi tatawa kanyak. Saan nga isuda ti magpakpakan kanyak? Oh. Makamo kamanlagan. Makaakasarsarita. Pasig abaribar ti panagsungsungbat mo. Paray, nasaya ata nakita ka dito yung paraangan niya. At ako man napatig adamagakin ka. Anya ka dito ita paray. Sila napatig ngagpaiso Ako nga paray, nadamag ko nga. Ngagpaskin ka nun ni tatalando yung tunbiga. Pudno ka
Ay, uwan paray. Apay, kaya't mo ka dito sumorot ka nga. Uwan, apare. Makandaytan ko naman. Anya laki din pare Doro. Basta pakipunsyonan, saan ka nga pa uday? Uwan, apare. Karnidaytan ko naman. Anya laki din. Sige nga rod paray. Dagasin naktulatan ni Jabalahin dun bigat. Agkuyog tantaw na mapaniti ayan datatalan daw. Uwan, pare. Namnamaam asa anak amaladaw nga umay. Tapno saan ta maibusan. Sayang ti karne. Sa dino ka di man ang tinapanan ni tatang nanang. Nakitak mat itay ang nakasukat. Ay, katnapan man nagsapulan ay iti pakipunsyonan na anak ko. Amo matanday diyang amam. Kasla saan amang mangan iti kasdiyang aramidan na. Anya lakit din ayan ni tatang. Di la maumuma iti karni. Day talatan ti sapsapulan na. Anya nga rod ngay anak ko, kasdiyay mat ti kayat ng aramidan. Mala, di mulatan pa kasikuran ti amam. Ingkakat agripaso, gaputa dandanin ti examyo, mayra anak ko. Baybay amon ti amam. Agbalbaliw tulatan, no kayat na ti agbalbaliw. Wen ananang, nakababain lang amin ti kasjay nga aramid na. Mababainak pa yan iti pagadalan. Gaputa pasaray agdamag dagiti ka klasik kanyak. May papan iti kasjay nga aramid ni tata. Ala, bay amanak ko. Kasaritak tumanin jay amam, bareng agbaliwon. Talaga nagado ti makan pare magnaw. Ipapasta ti mangan. Talaga nagimas dagiti sagana dapat ay. Ha, nabayagan na diyak nakasita ka dagiti kasto. Di mo na ya pare. Si kalatan ti kitain dagiti tattao. Di ka mo ngaminan malmal pa sa mangan. Itay ka pailangan sumanubli di ayan ti makan. Awan bibiyang ko kadagiti tattao. Mangan damot ngamin ano kayat da? Anya laki din pare. In ka pa'y mga alay ti ka na ado pa'y ti makan. Umay kaki din pare. Agawid tan. Nabsuga ka mo. Mabitlaang nga rin pare si kakamit. Inak pa'y mangisupot iti si dami di pare. Uray nak dito ya. Anya. Talaga ka de, nga awan babain mo, Doro anak ko. Anya ka di malinday ta nga ibagbagayo na anang. Awan mo dakis wano madingay naramit ko. Kasano kumaako nayo amang ibabainak ngay? Sa anak mo't alapan nagtakaw, nag-hold up no pimatay dita. Yeah. Nagadon ti imbagam. Gam saan ka di anak kababain, akanayon latan, nga ijay punsyonan ti ayan mo. Sapay nagrawat kamot nga rod amangan. Sapay ugalim mo ti mangisupot. Makipangan ka lang nga rodan, nga mangyawid ka pa lang. Basta punsyonan, si kanti turong ti imatang dagiti tattao. Apay, saan ka de amang ibabain ti kasta? Unay kayo laki din na yan, anak. Basta awan malingar aramidag. Iso adida kung pakasikuran pa. Baybayan niyo, wag sa ulat na nagita at tao, kayat na nga ibaga, kayat na nga ibaga. Gam nagalas ti kasta pakasarsarita am anak ko. Agbaliw kan. Sarde nga mon ti mapmapan akanayon kadagiti punsyonan. Tulungam kit din ati asawam nga aglako iti natang iji palengke. Uwan ka din nanang. Tulungak to indon awanin punsyonan na pakipanganak. Anya, hindi. Aniya. At titi kape nanang, agkape tayo pa eh. Apay, awan ka di manan ti asawam. Awan nanang, kas iti sigod napanmanen nakipangan ijay punsyonan. Tikit dilaing nang agsapul iti pasken. Ay, talaga nga awan deng-denggen na. Inton kwan, pakaisagmakan na lang araw, ti kasjay nga aramiden na. Day tamat nga rod ti pagamkak nanang. Amangan numakaala iti sakit na adi na oras. Gapo iti kinalaing nang agsida iti karne. Ala, bayam anak ko. Kasaritak tumadan ti asawam. Maday, tinalabas apan panangan iti karne.
Sa di naman ti papanam lakay, mapan kakadimanin makipunsyon. Ay na. Mapalakpakan ka. Nga puta naglaing ka anang pugtumila bakit. Wain, inak manin makipunsyon di tadaya. Ay na, makapasikur ka lalaki. Day talatan ti ammom nga aramidan. Tilatan mapan makipangpangan ti ammom. Mangibabain ka launa yun. Di ka ka din agong ungit bakit. Alis to ka abo makit mo kasta. Sige, sige. Hinna ko. Ang mga numaladawak iti papalak. Mga lakangarudan iti badom. Agyan kanton iti mapan mo pakipunsyonan. Makapasuron ti kastang aramid mo. Mila bakit. Pang-ase. Agreeing ka man. Apay ay duro. Ay, disturbo ka iti naturog. Bakit? Tulungan na. Nagsakit doon na yung tiyan ko. Ay, diyan ako na maitoray. Anya ka din ti mapaspasamak kan kalakay. Ay, mabiit lang. Riingag ti anak ta. Itaray da kalangan iti ospital. Sige man, garot bakit tarasam. Talaga diyan ako na maitoray. Nakaroon sa sakit tiyan ko. Mangan kanduro. Naimbaglakit din ata pinarwarda ka mula adagos iti ospital. Huwag nga rod bakit. Mga pengay. Natingmot dagita nakaidasar nga ipasidam kanyak bakit. Awan ka di ti karne. Mangan kakit din. Awan ti karne. Impakan min iti aso ti inyawid mo a karne. Gaputa na banglegs. Iso day ti makagapon no ape ang nagsakit ti tiyan mo. Na food poisoning ka, gapo ka dagijay amakan. Anya. Ay, sayang pa'y dagijay bakit. Sa pinagado. Ay, yung ngawin amo na bang lisgayam dagijay bakit. Di mon sayangan dagijay a karne, Doro. Pag nakmam kumantikas di napasamak ka. Rawot ka nga minunay, kaslasaan ka amang mangan. Nala, huston bakit. Bayam. Talaga jak kaya tayo hindi mo pan makipunsyon. Jak kaya tayo na maulit ti kasi siya napasamak kanyak. Pare, naimbag man ta nakapasyar ka. Paray, kumusta tarik na mo ngay? Napakaruan ka magamit iti daya pa nagsakit ti tiyan mo. Ta food poisoning ti makagapaw. No ape ang nagsakit ti tiyan mo paray. Ay, huwag nga rin pare. Nakababay na dyan napasama kanyak. Sa pala ko paray, taag nakam kan. Pagpampanunutam kumantikas dyan napasamak ka. Uwan pare magna. Jaktong kayat ti mapan makiponsyon. Agsakit tumarin di tiyan ko. Mundya ako pare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.